Saam number 4. Zanlam thlacamnak. Ka lo kawh tikah i let hram aw, maw i ṭantu Pathian, thinpit ih ka um tikah na ra ih ka thaw i onter, i zaangfah awla ka thlacamnak hi ngai hram aw. Maw milai pawl, ziangtik tiang so ka sunglawihnak cu ningzahnak ah nan cangter ding? Ziangtik tiang so thil ṭhahnem lo hi nan duh hrih ding ih thuphan hi nan thlun hrih ding? Bawipa in miding pawl cu amah ih ta dingah i hril zo ih ka kawh tikah i thei a si ti thei ringring uh. Ṭih uhla sual nawn hlah uh, nan ihkhun ah daite in um uhla ruat ciamco uh. Bawipa ih hnenah a dikmi thawinak pe uhla amah cu rinsan uh. Maw Bawipa, thluasuah i pe sinsin hram aw, zaangfahnak thawn in run zoh hram aw, ti ih thlacamtu an tam ngaingai. Nangmah ih pekmi lungawinak cu rawl le sabit tampi neihtu pawl ih lungawinak in a nasa sawn. Ka ih vete in, thlangam tein ka ihthat. Maw Bawipa, nangmah lawng i himtertu na si. Saam number 4.